So good, thanks.
Steiner. Ég veit svona. Þetta var 1000. 75 var ekki 40. Ég var 40. Þetta er gert sko, þau eru svo, kemur pluss hérna. Já, það bara pluss sem í restin.
En ég legg út, það er fjórða leiknum út og líka til skamma. Fjóra leiknum, já. Við gerðum nákvæmlega eins. Leiknum við fjóra leiknum. Það er 40 versus. Þið voru í 300. Það var 47 tíma. Kommer upp med det.
After that. Who?
Booyah!
Verður þetta eitthvað? Já. Minn maður, hann örugglega að fara út í því. Er hann hérna? Er hann? Óskar, nei, ekki. Vantar eitt svo mikið upp. Það er 3-2, já, mættum setja leiks. Heads eða tails? Bara heads. Sjáum við sem við hérna. Það er greið við ekki. Yes, það er bara heads og tails það. Já, er þið bara saman stað eftir það? Aftur. Hvernig er röðin hjá okkur? Ég byrja. Ekki vilja. Vil þú byrja? Ég skoði á mig. Byrja á skoði.
Thank
bara oggi bara þetta er ekki gert.
náðum að gremja okkur inn. Ásett leirum. Ég meina, þetta er nú bara stefn og höftur að skora með að horfast af þið, Mista það. Ég seti 180 grillur. Þú ekki eitthvað á streaminn? Jó. Þegar ég er ekki nú styrður. Kasta bara fram. Ég líka finn svona miðli kasta. Ef ég tók pínu og villast við. Ég kasta bara fram. Ég tóma það.
eins og við einhverju við og við andra. Svo fyrir að efast. Já. Ég var með svona nokkað leggju og ekki það. Stilla upp fyrir skrifstof. Fyrir skrift. Það var einhver fjóra. Já. Lilla hendur. Ég þá ekki bara að vera mína samt ansvar. Þú voru samt með styrkin í þessum litlu krumlum, sko. Heldur betur. Ég er ekki með langt reach, en ef ég næ, þá losnar ekki. Nei, og hann er fyrir aldrei að það munna svo stutt á byrju. Það er hitt alls saman. Já, þú veist, við erum búin að vera í sig fyrir allt saman. Við völdum oft annan. Það er allt saman þegar ég var með 18-14. Ég halda 18 að því ég hef aldrei verið 18% fit. Þess vegna er ég alltaf 2-4.
Og svo toppur. Ég er ekki reynda, ég er ekki 100 fyrir. Það finnst þú bara inn í lóma. Snöggur brjálaður, liðsmaður middur í tendurinn. Sagan. Þannig að kenna þetta eftir vinstri. Ekki gera það þegar. Úlið. Ég hitt ekki spjaldi með vinstri. Akkur getur við kastað vinstri? Er það þetta stað? Það meikar ekki sens. Herru, 20 með hægri, 14 með vinstri. Þetta var auðvitað hvert þetta. Nei, ég held ekki. Þú stakkst í beinn og út. Gert gifur. Já. Ég gerði þetta þrisvar, ég. Hvað er þetta? Sjálfandi. Nei, þetta er ekki þeirra stakk. Þeirra stakk svo og fekk hann hérna fyrir það stóð. Þegar fyrir þetta, hann var hrættur að grípa þetta. Þetta var líka bara að stórgir og stóru stíl. Hver er að gera þetta? Nuttur mig.
byrjar á móti Gagga og ég átti mig við 62 eftir. Mér finnst þetta pyrrandi að þrefaldur hittin að vera mikið vinur minn. Fín svona skálína. Það tapar aldrei. Ég sett það í þvott að þreifíkja er skoðsandi vörgist. Skemma á númur, næstu númurs. Nei, það er gróð. Ég er tvímenning þá. Ég er bara tvímenning núna þá. Takk fyrir það. Litla skýt. Best að finna núna. Já. Það búið að Ég kom í ljós liðin eða? Sagt maður svo liðin? Nei. Sér ekki með. Ég mikið. Þetta er að búið á Ég reyndi að breyta auðvitað fyrir Enzo Fernandes í kvöld. Eitt veikur fyrir Chelsea maður sem með hann í Orri. Hann er hér í þriðjum. Nei. Það er aðeins manni hjá. Og á toppnum í aðeins. Það er Krúsi skoraði alveg heil 38 stiga á tímabilinu. Ég skoraði eitthvað svipað sko, ég tók sjansinn á Leeds og United, Casemiro rautt og Íslandingin. Sko, ég var ekki að stressa fyrir sitt þáttum. Það var með fyrir Chelsea. Það var með Bernardo Silva og einhverja 2 aðra sitt, Volker og einhverju enn. Byrjuðu allir. Ég var með kemur í byrjun. Byrjuðu á bæknum. Það var 10 komið ég er 9. Ég vann. Spurði bara Múlíku og sjá hvernig hann á að gera. Hann er stærri en það. Milli smit. Nei.
toppinn í fyrstu. Já. Mástu þetta sem fyrir einn móðan, sem ekki 39. Új. Ég var ekki svona leiðilegur núna. Það má allt í riðlinum, sko. Já, við vorum reyndar í eina riðlinum sem það er ekki tótt út, sko. En samt leikir. Hvernig var þér? Ég held sem ísilegir í áttulega, sko. Það voru þið, sko. Sem þið eru 16 í 80. Já. Það er ekki til í hendi það. Hitt ekki eins og ég. Já. Ég hélt þér var að hlæja mér að því sett ég einn. Ég hélt að ég væri eitthvað að skrifa þetta, sko. Nei, vittir eitthvað frá síðan.
Þannig að 20, 40, 60. Kannski núna eftir. Loksins skoraði ég meira en þú. Skólaði í bílnum. Lengi að fóru 24 og 26. Jason, Garðar, Hjörtur og Stubbur. Borðið 3, Ingi Hrannar, Davíð og Edgar og Freyja. Á borðið 4, Hallur og Steini, Sverrir og Viðar. Á borðið 1 skrifar Markus, á borðið 2 skrifar Númi, á borðið 3 skrifar Fannar, á borðið 4 skrifar Óskar. Og þeir sem tapa leiknum sínum núna, annarkor ykkar þarf að skrifa svo næsta leik á sama borði.
check records. Leikinn ákvað minna á eftir. Svona líka þeim. Nú er það að checka records. Check records. Hanna? Hver er þetta? Jason að velja. Pets. Þú velja? Tins. Game on. Þau byrjuðu. Og ég byrja festa og ég hjá mér. Veljið það strax eða? Já, ég til spjóð. Game on. Gerði. Það sést. Til eina.
fjórunum, það er 28, það er bara í núli. Svo mikilvægt.
Nei, 45.
Kommer hann að fara að byrja það? Fáum við bara skrifa úr efstu hillu. Nei, þið erum að regna sjálfur. Nei, engin pressa. Nú með heads and tails. Heads and tails. Heads. Heads. Tails to the tails. Já, þeir byrja að búla. Bara þeir eru klárið sko, þeir eru ekki að búla núna. Kasta eitthvað. Ég er aftur ekki mikið hans næður. Skrifur að þetta sjálfur sko. Það má náttúrulega ekki mæla. Mér finnst það næður. Er þetta leikjum? Jú, ég er aftur ekki mikið næður. Nú byrjið þið. Hver er það að byrja ykkur? Ég er alltaf bara... Getur reiknað þetta? Já. Markusnaður. Hver er að fara að byrja að kasta hjá okkur? Mikael, já. Yes.
Fint godt. Det er fandme godt. Ja, vi skulle ikke skud fra det Simon.
Já, leikurinn er komin inn. Kostar Ertu á réttum sofastíl?
ég er klár sko. Takk að þrjá. Hvað er það að fara að verja? Ég er búinn að kasta bólið sko. 1-5. Kjensari, áfrústu byrjar. 0. Bólið. Ja. Hvað er það? Hefur þú þetta hitt? Þetta er Tippin í mig. fyrir okkur. Ágústu kapteinn. Þú að byrja gala. Hvað getur þú að byrja? Let's go.
Gofyn i'r second one.
Krósi, hvað það er? Teilstöðu Hreins, Teilsera. Já. Krósi.
Jesús.
Good.